Nyob zoo, hnub no kuv tuaj noj os ci nyob rau ntawm lub hab pib pem dos nrees ntawm no na, no yog lawv cov os. Lub hab ci nqaij os ntawm no nws pawg yog uas 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd txog ntua 11 moos tsaus ntuj ib tag hmo ntawd. Tuaj noj ntau heev lub hab no. Nram kuv cov nraub qaum no yog neeg order mus tsev na ntau heev li. Lub hab no neeg, zaum no muaj covid li no ces neeg tsis tshua tuaj noj hauv hab, neeg noj sab nraud thiab xeej order li no ntau xwb. Ntawm no ces kuv xeej me me plaub yam no los rau uas kuv tau thaij xwb, qhov tseeb tiag nws muaj a has ntau ntau yam na lub hab no na. Tiam sis mas kuv thaij me me no thiab kuv xeej order me me no los rau uas peb saib nws cov nqaij os ci los qab, ho cov nqaij os ub es hau ntev ntev no los qab. Tais uas kuv tuaj noj tas li ces yog tais qav. Tais qav ntawd yog tais qav tshaj plaws thiab uas tais doi xab phoj mas tais ci thiab tais qav, ob tais no ces ob tais uas leej twg tuaj rau lub hab no ces yus tsis tau xeej na. Tab yog tias tej tus lawv tsis nyiam noj qav no ces lawv kuj tsis tas rau lawv tau. Vim tias lub hab no lawv kuj nyob rau ntawm yus order li yom. Nws muaj ntau ntau yam, leej twg nyob ze rau hauv Vias no tuaj ua si, tuaj noj os ci rau ntawm lub hab no tau. Thiab yog tias leej twg ho xav paub lub hab no li cas no los hu rau lawv tus npawb, kuv mam li muab tso rau saum no. Thiab lawv kuj muaj tus Facebook thiab. Yog tias leej twg tsis nkag siab li cas no los thaj rau kuv hauv comment los rau hauv tshooj YouTube hauv qab no ces kuv mam li los teb nej raws li qhov uas kuv teb tau thiab nej yuav nkag siab yom. Ntawm lub hab no caij tsheb tim tab laj xaub los rau ntawm no pas mas li uas xam laj kuv ces yog 15 nas this, vim tias tsheb coob coob, thaum no tsheb coob coob. Lub hab no nws nyob kiag rau ntawm kev loj xwb, thiaj li hnov tsheb mus mus los los ntawm no. Nws nyob ze ze rau ntawm lub vaj tsim thiab na, nyob rau ntawm dos nrees, kev peb ceg mus rau sab tim uas hu muam 105 tid. Yog tias nej leej twg nyiam noj os ci no los kuj tuaj sim rau lub hab no, yog tias nej nyob ze na. Kuv xav kom nej tuaj sim vim tias lub hab no nws yeej qab tiag tiag li, yog tsis qab npaum ntawd neeg tsis order ntau npaum ntawd. Hnub no kuv teeb cai tuaj noj cov os ci ntawm no na, lawv cov os ci ntawm no mas qab heev li. Ib hnub no mas lawv ci pua pua tus xwb. Vim tias lawv lub hab no yeej ci tau os qab heev li, lawv cov os no lawv ua xov xov xwb ces nws thiaj li qab heev na, thiab lawv cov caj no los yeej qab. Ok, los sim noj lawv cov nqaij os ntawm no, qhov no yog lawv cov kua txob, lawv cov kua txob no kuj muaj pas dej nyob hauv. Lawv puas muaj leej twg nyiam noj os ci li kuv? Kuv mas kuv nyiam noj os ci heev li na. Kuv mus txog qhov twg los lub hab no kuv xub yos mas yeej yuav tsum yog os ci thiab pob ntseg npua ci xwb na. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg nyiam noj nqaij ci thiab nqaij ov nqaij ncu li no heev li. Tais kuv xeej hnub no ces muaj ntshav hau, muaj os ci thiab os ncu thiab muaj phaj phes kov, yog nqaij qav ntawd yom. Vim tias kuv yog ib tug neeg nyiam noj tej hom zoo li no na, ces kuv thiaj li noj li noj xwb tsis hais lus. Ces kuv twb yuav los kaw lus tham li no los nej nrog kuv saib mus kom kawg kuv daim clip no. Kuv ua tsaug rau nej sawv daws uas pab saib kuv cov clip video yav tas dhau los thiab daim no thiab yom. Ua tsaug rau nej os, nej pab saib kuv thiaj li muaj kam lees cai ua cov clip zoo zoo li no toj pais. Yog tias leej twg los rau kuv daim clip no es nyiam no ces pab kom like, kom share thiab kom tiv tam rau kuv thiab os. Leej twg los ua si rau hauv Vias Cas no los, yog tias nyiam noj cov has li no no ces hu rau lawv tus npawb xov tooj no los tau, lossis koj sau hauv Facebook, muab lawv lub npe no coj los mus sau los yeej tawm ib yam nkaus. Ces koj mam sau ntawv rau lawv es lawv mam xa chaw nyob rau koj, koj mam li mus raws qhov chaw nyob ntawd nws tseem yooj yim dua kuv a txhib npai no yom. Yog leej twg xav noj no los hu ncaj qha rau tus tswv tau na, tus tswv lub hab no yeej siab zoo ib yam nkaus li thiab. Kuv thaij no kuv thaij xav poj lub hab no qab qab thiab kuv nyiam noj xwb yom. Kuv ntsib nej no xwb mam sib ntsib rau lwm los na. Bye bye.